Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, jumpa lagi bersama saya di Sanasaki Channel. Di video kali ini kita akan bahas putaran motor ya teman-teman. Ini ada sebuah motor Xeon lama ya. Nah, kita coba kontak. Untuk lampu speedometernya menyala ya teman-teman ya. Tapi di sini di kendalanya di klakson tidak mau. Untuk lampu sen menyala sebelah ke kanan. Lampu sen sebelah kiri menyala. Oh iya, dan ini ada lampu check engine, indikatornya kedip-kedip terus ya. Ini kita coba starter, kendalanya masih menyala ya teman-teman ya. Jadi klakson tidak mau. Kita akan coba bongkar ya teman-teman ya. Jangan kemana-mana, tetap di Sanasaki Channel. Oke teman-teman, ini untuk di bagian depannya ya, bagian depan atas sudah saya buka. Ini sangat kental sekali ya teman-teman ya. Dan di tombol klaksonnya pun sudah saya buka juga ya teman-teman ya. Akan kita coba bersihkan, siapa tahu karena kotor. Dan kita akan coba cek soket-soketnya, antisipasi apabila ada yang renggang ya teman-teman ya. Oke baik teman-teman, ini untuk mengenai klakson ya teman-teman ya, yang tidak berbunyi. Untuk tombol klaksonnya sudah saya buka, sudah saya bersihkan, dan di sini sudah saya amplas ya teman-teman ya. Bagian dalaman seperti dalamannya ini, yang ada petnya ini. Jadi tidak main ya teman-teman ya, tidak ada arusnya. Setelah saya bersihkan, terus saya coba pasang kembali untuk ininya, klakson tidak berbunyi ya teman-teman ya, karena tidak ada arusnya. Lalu saya jumper untuk kabelnya, saya ngambil dari sini yang warna coklat, untuk biar ada arus bisa dikontak. Ini saya sudah kontak ya. Untuk lampu indikator yang berkedip ini di sini ya teman-teman ya, yang bermasalah bagian sininya nih, untuk speedometernya ya. Insya Allah sih tidak ada kendala ya teman-teman ya. Ini coba saya pencet klaksonnya teman-teman, sudah berhasil ya teman-teman ya. Oke teman-teman, untuk cover bodinya sudah saya pasang kembali ya. Kita coba tes. Untuk lampu sen kanan menyala, lampu sen kiri juga menyala ya teman-teman ya. Coba kita klakson. Oke teman-teman, semoga bermanfaat. Cukup sampai di sini. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya ya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.